Okay guys. Kitai kumai. Uh. Umai. Uh. Oh. Macam tau. Tidak lagi. Healing dulu. Healing ngagai umai. Ya, tengah tengah tengah. Mari guys. Alright guys. Kumpul buah entimun. Ke kebun. Guys. Guys. Jagung. Engkau beragak. Tiga entimun. Oh, si kau ni tinggal. Oh. Ya. Entimun. Ha? Tuai ge giga di mana ge ya? Ngeriwat ke. Ah. Ya, Andres. Entimun. Ya. Timun Iban. Entimun Iban. Tu nu dah tuai tu nuai. Engkau kemudak ge lah. Tuai tu. Nyo, tuai tu. Jagung, jagung. Tahu mana tuai masih. Jagung, jagung, jagung. Nah. Ngeriwat kan kaya tuai ah. Kurai ka mau. Nyo jagung. Jagung, jagung. Oi. Tu, si gayang timun tu, tu sebut timun labang. Timun labang. Hmm. Timun. Ulih kah meda bantai kita? Ah. Ya ketuai nya ulih tanam baru. Tanam ah. Ah. Sai na. Nah. Okey, ke dia baku ni tahu tu kai. Ha? Ha? Tok jalan tok kita. Bilik aja ni apa? Ya. Duduk dah. Hai. Jadi aku main. Ha, Mami jadi aku main. nampak hal. Oi. Oh. Timun guys. Fresh. Nian, baru main wang timun mansau tadi piak nian. No. Oh, ano kay Dian? Ay, kumpul, kumpul. Oh. Aduh yo, healing-healing dia. Apa umpun timun? Yo, si kaki dengan si gate deh. Nah, benar mana ya? Sik. Yo, bisa tadi mudah mudah ya. Rồi. Timun guys. Okay. Tu kita buat timun. Ya, aku dah kiak tadi. Mau aku bedaknya. Iya nya. Bawa. Kau nak gitu dulu aku tadi. Dah ramai. Bisi eh. Tangkapan hari ini. Hari ini sekarang. Au, sedang ada. Okay. Timun guys, ngumpul buah timun. Nyak Timun muda. Timun tuai. Timun kaus. Timun muda guys. Kin ngumpul kin. Ni kok ke muda kin. Ni tak baru. Ni kok baru. Oh, lu paluang ke macik kan. Apa? Dah kumpul ni. Dah kumpul. Ngumpul berari, kui ni tuai. Pulai kami lagi. Pulai kami lagi apa ya kerja pergi lo. Aku nak kerja. Ayang ada air kia. Kita kia. Ayang main air kia. Ada main air. Ai magang tu itu tuai. Ya, aku makan mansau. Dua dua aku kelaki nya. Berbesar ni tau au. Oh, berganti di Sibu Jaya di ni tuai. Sipai tu RM5. Au. Oh, layan na manual to. Ngene sengani manual to. Okey. Đâu mà bay đi. Cho cả mưa. Muda bay. Kami tu ke muda. Kerup-kerup ke muda nya. Keng kau tu nya. No. Benar aku ngelaban tadi. Laban tu besar panyai tadi. Dua orang muda. Ni lah kau. Sibu Jaya dia mama. RM5 sekali. Saya. Muda ya, mak tuai. Kau lah pam pam kau jai jai ke tak ni. Sip ni dia tak. Jai. Nya Dia mat padi. Ada ngindak padi. No, padi. Ada ngindak padi. Ơi. Dah Nam. Dah. Dia meh. Guys. Jalan-jalan. Bau mai ngigak pad ngigak padi lagi ngigak buah entimun. Ha ha ha. Ha. Jimat padai anang indak padai. Guys. Ya. Baik je. Au. Promo, promo. Nhok ya makan. Tu bukan tiba Cina. Phải. Gaya nanti mu iban. Mana mak? Tu đồ đây cái đó rồi. Thế? Ni sikit. Nhìn. Siapa di dan? Mau di dan? Nah. Ok. Memang betul. Jangan lelek aku nuak. Jagung. Ini dia tepat. Ni lah. Oh, banyak sikit. Đây. Ambil jagung. Udah tahu yang jagung kita urut. Dulu ke di tahu sebab. Bisa tahu. Dia ke Jagung. Dah tuai ni. Guys, kita ngambil jagung. Jagung. Ha. Serumpun ya dah dah magang. Dalam uyut ko tatay bisa. Dalam uyut ko bisa ya? Gitu. Au. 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 Lucu nah. Besar-besar guys. Besai-besai. Seronok nah. Dah boleh bang ya? Ya, padi. Kena ini ya. Dah ini dah. Dah kena ke? Ni kuning tak ada dah. Tahu ke dah? Ni. Ya. Ya, kawan. Nak pantap dulu. No. Dapat. Jagung dah. Oh, dah tahu. No, baru kita tahu ngangkut dah lagi. Ringko ringko. Nyu leh padai. Nhớ cái tầm mẹ đi. Tinggi nyamai gai. Mai kena lancum. Kena lancum patung. Apa untuk ada tadi? Mà ha. Ayo, jagonya deh. Ya, guys. Tuh kuning, guys. Dah. Kamu meh. Rezeki, yo. Woi. Dah. Dah. Dah? Dah. Nah, mau buat kita. Bisa ada bekal bantuan dua đấy, cái đó à. Bisa ada bekal bantuan kita, cô. Ma. Sikit dah so basah. Bersih. Ya, Ni dah basah. Lagi kami dua dua lagi. Ganjang lagi. Daun nyin. Mai nang ngadas pipa ku mai. Tanggung kia. Au, legi. Au. Mari mari mari, mari balik. Ha? Ah. Petek. Penuh guys, timun. Sibuk, sibuk anak minyak tau. Ha, ya deh. Nuai. Nama tu tajam deh. Tajam ya. Okey.